diesch. Ai, tge es quai? Que guarda oura sco ün fossil dad üna lindorna. Ün lindorna nu vegn uschè grand, fin d'ün ammonit. A mai para cha quia mancan amo tocs. Giaina inavant e guardaina chi sun amo tocs. Hai, ve ussa aina. Quella guarda là. Che es qua? Qua es amo ün. Ve ün oter. Però qua nun es il quai guarda precis listess ora be dalla fossa vart. Però qui nu va lain. È plü pitschen halt. Ai, forsa es quai e forsa es quist qua eir il figl da quist. Po esser. Ma che es qua? Già notà Amo ün? Quai va insembel. Yeah, man. Ma i manca amo ün craja. Na. Da qui es ün oter culur sco quia. Ai. Eu domandava tai perche es ün ün ammonit oter ün crap. E tü meinst mai vi da là. Perche? Perché eu voleva muossar a tai co cha quista lindorna vegn our da crappa. Also, per exaimpel ün dinosaurier es qua. Il dinosaurier moura dasper lai. Plan planetin va il dinosaurier aint il lai. El es sut la terra cun crappa e cun l'aua. Davo milliuns dad ons es be amo l'ossa dad el our da crappa e qua es lura ün fossil. E qua es capità cun üna lindorna. Ok, eu met quel amo quia aint, schi va, lura vaina ün cumplet fossil. Und dus cumplet il pitschen van eir amo. Hai, quia. Adesso quist forsa quia. Spetta.